carissimi amici, salvete. Hac est una extriginta tribus pelliculis, intriginta tribus linguis, quas ego per me ipsum feci. Tantum interpretibus automaticis utor sine ulle auxilio ab aliis hominibus. Tredecim ab hic cannos, tres linguas cognovi, russicam, anglicam et ukrainicam. Inde, meam propria methodum discendi linguarum peregrinarum evolvere cepi, quam dobro ling voco. Hodie audiolibros lectiones nuncios audire possum, et colloquia et documentarius spectare in plusquam viginti linguis possum. Quindecim annos me cepit, ut linguam anglicam, meam primam linguam peregrinam, audire didicissem. Utens methodo mea ut nunc est, intra tres menses linguam sicut lingua germanica, gallica vel hispanica, ex nulla ad gradum audiendi simplicium audiolibrorum vel nunciorum discere possum. In meis futuris pelliculis, de applicatione idearum mearum loquar, sed hic generalem sententiam volio dare, quomodo methodus mea ab aliis differet. In doctrina linguarum, habilitas audire meta magnissima est, cum id facere didiceris, etiam postquam linguam discere formaliter cessas, eam tamen in libero tempore, cum machinatione qua musicam canit audire, vel pelliculas in interrete spectare potes. Ita linguam non modo numquam oblivisteris, sed scientia lingue tua, per se ipsa melius fieri perget, dum audis vel spectas aliquid iucundum. Si vis discere audire, debes multa milia verborum scire, calide artes ad audiendum non sunt utiles nisi satis verbis scias, sed discere ea non tam difficile est quam putant. Alie methodi discendi linguarum, vel pauca centum verba eligunt et ad perfectionem poliunt, etc. omnia negligunt, vel verba in memoriam tuam incidere affirmant, sine ulle labore, a passiva lectione vel auditione, etiam si ea de industria studere non conaris. Ego aureum medium inter ille extrema invenire cogitavi. Verba necessaria sunt, sed efficaciter ea discere debes. Verba satis bene ad audiendum scire debes, sed in singulis verbis nimium tempus terere. Talem luxuriam te permittere non potes. Cum linguam vocalem intellegere non possis, due cause sunt. Vel vocabularium tuum angustum est, vel experientia auscultatio tua non sufficit. In primo caso, debes legere et discere plura verba. In secundo caso, magis audire debes. Ut unam causam ab alia distinguerem, ego modulum excogitavi quod VPI vel numerus verborum per unum ignotum dicitur, et in proportione verborum incognitorum in textibus fundator. In principio lingua discende, meus VPI plerumque inter duo et quinque est. Cum ad gradum inter quinquaginta et septuaginta pervenerit, primos textus auscultare incipio. Hic modulus etiam me movet et inspiravit, quia quovis momento iusta estimare possum num in lingua discende proficiam. In principio, nihil praeter carmina et verba ex dictionaris qualiquuntur audio. Exercitia pro audiendo non facio, textus simpliciore sfere non audio, legendo non ausculto, nec ulles alias astutias facio. Si verba satis non scio, ille astutia non adiuvant. Et si verba satis scio, astutia non sunt necessarie, non convenit in illis tempus terere. Sole exceptio horum principiorum erat quando vinas locutiones in duabus linguis audiebam. Sed ne hoc quidem est necessarium, et est tantum in aliquibus linguis meis auscultavi. Multo difficilius est insulsam et odiosam informationem discere. Clavis methodi mea est textus veros et iucundos legere et verba ab eis discendi. Textus aliquid quod tu vis esse possunt. Libri, ephemerides, carmina, cartes scientifice, etiam situs interretiales pro communicationibus socialibus, quid te ipsum fascinat, cum ego linguas disco, omnibus utor, subtitulis pelliculae, operis literariis, ephemeridibus, commentis in interrete et sic porro. Etiam hodie, si commentarium mihi scribis, scribam et discam omnia verba quae tu uteris et ego nescio. Quo magis fascinatio tua cum textibus est, eo melius verborum recordaberis quae ab illis disces. Etiam si textus legis quite atrahont, tunc verba disces, quae tuis commodis congruunt. Postquam nova verba scripsi, proximis aliquod diebus mea methodo utor, ut verba illa discam. Haec est clavis pars methodi mea, et multo pluro de ea vobis posta edicam, postquam generalem philosophia methodi mea explica.
linguas etabulis et ex indicibus verborum non disco, indices colorum numerorum mensium etiam alphabeta non edisco. Tabula set indices tantum studio, velcum eis vere desidera, velcum volos scientiae meam ordinare et emendare, quam iam ex lectione consecutus sum. Non facio scripta exercitia ex libris doctrine. Litteras veras et commentarios scribo in sitibus interretialibus pro communicationibus socialibus, utor interpretibus automaticis ab interrete, preceptis grammaticalibus et experientia mea quam allegendo et audiendo consecutus sum. Ab initio precepta grammatice fere non studio. Ad maxime per parvos libellus percuro, vel textus introductorius in interrete lego. Ante quam satis experientiam linguae utendi obtiniamus, grammatica eius odiosa, dissuadens et difficilis ad discendum erit. Grammaticam tantum serio discere incipio, cum fere omnia verba in exemplis in libris grammaticalibus scio. Si satis bonum grammaticam librum invenire non possum, tum libris doctrine utor. Hoc etiam facio cum in meo studio linguae longe progrediar, et iam plurima verba cognoscam, ut cito textus, dialogos et exempla simplicia legere possim, et ad precepta grammaticalia animum intentam. Verba ex hartis, libellis, pugilaribus et indicibus verborum frequentium non disco. Omnia verba quesire debeo, legendo et audiendo aliquid verum et iucundum, possunt et debent in memoria mea docti et conservari esse. Indices verborum quos olim scripsi et studui non retineo. Si legens verbi sensum intellego, ergo verbum scio. Si sensum eius non intellego, ergo verbum non scio, etiam si aliquotiens id studui. In hoc casu, verbum scribo et iterum studio. Homines sepa opinantur, si pro aliquot certo verbo aliquot tempus prodigunt, tunc hoc verbum gratum debet esse pro suis laboribus, et etiam si istud verbum obliti fuerint, numquam illud iterum discere conentur. Hic habitus valde erroneus est, quod quaedam verba, sepe gravissima verba, sicut pronomina et prepositiones, multoties discenda sunt. Dialogos non disco e non recito. In colloquiis realibus, faculta salios intelligendi et ingenioso modo respondendi, quae in magnis vocabulis fundata est, multo melior est quam facultas paucas sententias perfectas dicendi. Homines qui mecum colloquentur, dialogos ex libro meo non legerunt, nec mihi respondebunt secundum quod expecto. Numquam cum aliquo in plerisque meis linguis locutus sum, quia numquam meit facere oportuit. Sed omnibus linguis meis regulariter utor ad legendum et audiendum, augeo vocabulariorium magnitudinem, et siloqui opus est, facilima dictiones et verba discam, quae primis colloquiis opus erit. Principium est, quod intelligam quid homines mihi dicant, et quod satis magnum vocabularium passivum habeam, et hoc passivum vocabularium activum fiet, si eo uti incipiam. Pleraque metodi, omnibus gradibus linguae discendi non apte sunt. Discipuli sepe nesceunt quid faciendum sit, postquam libros doctrine legerunt, vel in schola cursum expleverunt. Cum mea metodo, linguam ex nihilo atquam libet gradum discere potes. Etiam dum mea lingua materna libros lego, metodo mea utor, nova verba scribo et disco. Si meo metodo uteris, non opus est ulam pecuniam expendere, praeter calamus et hartas emere. Potes gratis libros doctrine legere, carmen audire, et dictionariis in interreti utere. Sepe hoc multo commodius et utilius est, quam libri et dictionarii preciosi. Cum metodo mea uteris, non opus est tibi ulis magistris professoribus aut peculiaribus sitibus interretialibus. Ili sunt impense frustre temporis et pecunia. Si linguam tuam ad perfectionem adducere vis, locutoras indigenos querere potes utere prehendat, sicut ego vos in meis videos rogo. Ceterum, in libris grammaticalibus, libris doctrine et scriptis interretibus, omni informationes de lingua legere potes quam tibi opus sunt, et auscultare, verba studere et ad linguam peregrinam assuestere, aliquid est quod semper tu ipse facere debes, hoc docere simpliciter impossibilis est. In proximis pelliculis omnes has ideae singulatium explicabo de philosophia generale et de artibus particularibus metodi meae loquar. Gratias plurimas vobis ago pro audiendo, queso pagine meae subscribite et commentarios vestros scribite. Ave.